de la Plagne, normalement, il devrait renvoyer le chien. Voilà. Bon, ça va, il a pas l'air trop gros. Allez, viens. Allez, oui, t'as mon gamin, oui. Allez, on le bouffe. Mange cette marmotte. Allez, c'est bien, mon gros. Ouais. Allez, viens, Didi. Allez, Didi. Ouais. Oh, le beau chien. Ouais, je mords les dents. Ouais. Et là, pendant ce temps-là, il dégage derrière. Ça, j'espère. Ouais. T'es prêt, le dodo? Allez, on essaye, mais là, c'est pas gagné. Allez, on va essayer.